Ia cholko on·enggipa Isol Jehovako mitele angni ka·sara pilak jongada noabi ripengrangna angni namaskaniko on·a, Isolni patiani janggi tanganio ong·skachina. Anga ia somoiosa Johan odhai 2 pod 18-gipaoniko niate chanchirimaniko dakatenga. Bi·sarang, ian bon·kaman sal aro Kristoko champenggipa re·baenga ine na·simangni knaa gita da·on bang·en Kristoko champenggiparang ong·kataha. Uni gimin ian bon·kaman sal ine an·ching uia. Iasa Johan odhai 2 pod 18-oniko poraigenchimode ia kattarangko an·ching nikna gita man·a. Aro Kristoko champenggipa re·baenga ine na·simangni knaa gita ineba aganenga. Kristoko champenggipa uan iano singular number-ko aganenga aro uan saksa Kristoko champenggipani ong·katgnini gimin aganenga. Indiba Johan ia uni kattao iako janapengachim. Da·on bang·en Kristoko champenggiparang ong·kataha. Jekon the Antichrist aro many Antichrist. English Bible-oniko poraigenchimode Kristoko champenggiparangko many Antichrist ineba janapaha ba seaha. Aro Kristoko champenggipa uan saksa Kristoni bobil ong·aniko mesoka aro uan singular-ko jakkala. Aro bon·kamao tribulation-ni somoio Antichrist-ni ong·kataniko miksonga. Aro uara re·bagnigipa ong·a ineba Johan ia chitio janape seatengachim. Bi·sarang, ian bon·kaman sal aro Kristoko champenggipa re·baenga ine na·simangni knaa gita ineba janapenga. Kristoko champenggipa re·baenga, uan future-ni gimin aganenga aro uan tribulation-ni somoio ong·katnakgipa Kristoni bobil Antichrist-ko miksonga. Kristoko champenggipa re·baenga ba A·chikku Bible-o champenggipa ineba seaha aro uan English Bible-oniko nisosagenchimode the Antichrist, uan Kristoko champenggipa. Indiba da·on Kristoko champenggiparang ong·kataha ineba sea. Many Antichrist ineba uko seskaa English Bible-oniko nigenchimode. Da·o iani gimin an·ching niataniko dakgen. Skanggipao ia Johanni ki·tapko Jebedini depante Jisuni sninggipa Johan seaha. Aro ua ia ki·tapkosan seaija, Parape·a Sastroni bakkoba seaha. Jekon Kristo Jisu una Patmos chichango parape·achim. Johan ia ki·tapko maina miksonge seahachim? Ian skie sretgiparangko champengsona gita Johanara ia chitiko an·tangni dambebatgipa Kristo bebera·gipa jongada noabirangna seaha ineba an·ching nikatna gita man·gen. Ia Johanni somoio skie sretgiparangoni mingsinggipa dolrangde Gnosticism ingipa dolan ong·achim. Uamang srete skianirangchi manderangko salangna gita kam ka·engachim. Aro bang·en ua salrangoba jajataniko bebera·giparangna ra·baengachim. Da·o ia Gnosticism dolni skianiko niatgenchimode, uamang a·gilsakni uiani knowledge ba philosophy-rangchi influence ka·ako man·gipa dol ong·a. Uamang saksa philosophy, Platochi ba uni skianirangchi ia salanganiko man·gipa ba influence ka·ako man·gipa dolba ong·achim. Uamang Plato jedake chanchia, uni philosophy-ara mai dake ong·achim, uako ja·rika. Da·ode ia material world ba ong·atgimin a·gilsakni pilakrangan evil ong·a ba namgijagipa ong·a ineba uamangara ra·a. Indiba spirit, jekon janggi ba gisik ineba agana gita man·gen. Ia janggiara namgipa ba gisikara namgipa ong·a ineba uamangde agana. Da·o ia Jisuni Isol ong·anikoba uamangara jokatgipa ong·anikoba ba mandeni bimango be·en pil·e atchianikoba uamangara jegalachim. Uamang Jisu Kristoko sakgni ong·a ineba ma·sia aro skia. Uamangni skianio iako bisongara ra·a. Jisuni napolmiting somoio ia Kristokoba saksa gita bisongara chana. Kristoni gisik Jisuona re·onbaaha ineba ma·sia aro iani gimin skiachim. Indiba uamangara iako skitaia. Chisolni sako Kristo Jisu jen somoio saa knaaniko, sitengtoaniko chakna gita nanggenchim. Ua somoio ia Kristoara uko watgalaha, watgalskaha ineba uamangara skiachim aro bebera·achim. Uamang be·eno papkoba chu·sokatna man·aia, maina material world a·gilsakni be·en bimang ba pilak ong·atgiminrang evilsan ong·a. Indiba janggi ba gisik uamangni be·enni bakosan ia papara ong·aia. Ia be·enni bako dakenchimoba papara be·enosan ong·ani gimin janggi ong·ja inembo uamangara bebe ra·achim aro skiachim. Je papkoba dakbo ua janggiona re·angja aro be·enosan ua papara donga aro janggiara dingtang ong·a inemba uamang skia. Maina janggiara namgipa ba spiritara namgipa ong·a inemba uamangara skiachim. Apsan dake ia jekon an·ching ia 1 Johan odhai 2 pod 18-o niatgenchimode, bi·sarang ian bon·kaman sal aro Kristoko champenggipa re·baenga. Ian future-ni gimin beben agansoenga. Uan ong·gnigipa jekon Jakobni duk, Jeremia odhai 30 pod 7-o jeko sesoachim, ia tribulation-ni somoio ia Antichrist-ni parak ong·ani aro uan Kristoni bobil ba champenggipa. Da·on bang·en Kristoko champenggipa ong·kataha inemba janaptaia ia Johanni chitioniko nigenchimode. Da·o ia many Antichrist inggipani giminsa anga niatna gita nangnikenga. Iara maiko miksongachim, English Bible-ode many Antichrist inembo pe·a, Kristoko champenggiparang inemba A·chikko pe·a, ian plural ong·a. Bang·ana iako jakkalaha, indide uamangara soa. Srete skianirangko dakani ba Kristoni gimin jegale chong·mot ong·aniko ra·chakna man·gijanian ba Kristoni jokatgipa ong·aniko chong·mot ong·e ma·sigijanian ba skisretanian ian many Antichrist, jekon ian Kristoko champenggiparang inemba janapachim, uarangara skisretaniko miksongemba iano aganenga. Johanara ia chitiko uamangna seatengachim. Jedakode iandakgipa false teaching-rangoni, Gnosticism inggipa dolrangoni jakgitele ba uamangko warachakna gita man·genchim. Ua Kristoo bebe ra·gipa, ja·rikgipa dolrangna iako sena gita nangnikaha inemba an·ching nikatna gita man·gen. Unigimin da·alo an·chingni jajaniko niatgenchimode, ia is the Antichrist, many Antichrist inggipani giminsa ong·a. Ian bon·kaman salo ong·gnigipani gimin, Kristoko champenggipani gimin agana, aro uan Antichrist ong·a. Many Antichrist, champenggiparangara soa. Jemangan ong·gijagipa sretgipa doctrine-rangko on·engachim, uamangan many Antichrist. Miksong chong·motaniko niatode, false teacher-rangko miksonga. Unigimin, jedake Johanni somoio ia false teaching-rangko ba ong·gijagipa sretanirangko dakengachim, jajataniko, salanganiko dakna gita uamang kam ka·engachim. Apsan daken an·chingni janggi tanganikoba da·ororo an·chingni ong·enganirangkoba an·ching nikatna gita man·gen. Beben an·ching bebe ra·anio bang·a dingtang dingtang dake gnang. Kristoko an·ching ma·sigiminrang ong·a, aro Kristoan an·chingna jokatgipa ong·a inemba an·ching ra·chaka. Indiba jokatanina pangchakanira minggipino ong·skaa. Unigimin iarangkoba an·ching niatna gita nanggen. Haida iarangara many Antichrist ong·genma, ba badiagipa bako ong·genma, iarangko an·ching niatna gita nanggen. Unigimin jokatanina Isolni on·giminara Kristo Jisu ong·a. Ephesusrangna odhai 2 pod 8-oni 9-ona an·ching poraina gita man·gen. Ia jokatanira Kristo Jisuchi Isolni mande jatna indine on·anisa ong·a. Indiba ia jokataniko mande an·tangni namgipa kamrangchi, pilak manianirangchi man·a gita amja. Indiba Kristo Jisuchi Isolni indine on·anisa bebe ra·gipa sakantina ong·a. Unigimin ia jokatanide free gift, jekon nang·ni angni namanichi man·gijagipa ong·a. Unigimin da·alo dingtang dake srete maiba dakgipa pangchakanio an·chingni skianira ba maiba dakgipa kamo pangchake an·ching jokataniko man·gen ine bebe ra·anira haida iandakgipa dolon ong·naba gnang, aro uandakgipa skianion ong·naba gnang. Unigimin an·ching name dake niate an·ching iana simsakna gita nanga, jedakode many Antichrist inggipaoni an·chingara saksa ong·jawa. Unigimin ia Johan je chitiko seatengachim, ian bon·kaman salni giminba ua mikrakataniko on·aha. Saksa Antichrist uano ong·katgen, jean Kristoko champenggipa saksa ong·katgniko ua mesoksoenga, aro many Antichrist inggipa Kristoko champenggiparangara, jedake Johanni somoi Gnosticism inggipa dolba bang·a skisretaniko on·ahachim apsan dake, da·alo an·chingni somoioba ia skisretanirangko dakenchimode, uan many Antichrist inggipa doloni saksa na·aba ong·na gita ama. Uni gimin, an·chingni janggi tanganio pilakchiko niate, cheke janggi tangna nangan baksa, Isolni kattachiko an·chingara name dake am·sande, badiaba bako indake seani gimin ian ong·aha inemba an·ching ra·na gita nangja. Indiba Sastroni bakrangko niate, am·sande, iarangara mai miksonganio seachim, uarangko name dake cheke an·ching ra·na nanggiparang aro skina nanggiparang ong·chongmota. Isolni patiani sakantini janggi tanganio ong·china.